Masifumane ke isifundo sethu njengoko sibhaliwe kwincwadi kaYohane Mvangeli isahluko sona seseshumi-19. Sifunde phaya kulaa vesi yama-28 sifane vesi yama-29. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke ezi zinto sezifezekile ukuze zifezeke izibhalo, wathi ndinxaniwe. Bekumi ke isitya sizele yivinika, bazalisa ke bona imfunqa yevinika, bayibeka phezulu kwehisope, bayisa emlonyeni wakhe. Eli ke lilizwi lenkosi. Inkosi mama isikelele ukufuna kolizwi layo wokulawula phakade. Amen. Masifumane ilizwi lethu njengoko libhaliwe, ilizwi lesihlanu kule ncwadi kaYohane isahluko se-19, ivesi yona yama-28, apho kukho amazwi athi ndinxaniwe. I am thirsty. Lamazwi uYesu awathetha esemnqamlezweni. Uwathetha uYesu esemnqamlezweni. Lilizwi elilesithathu kumazwi awabhekise kuye ezisiqu, apho khona avela esithi ndinxaniwe. Apha uYesu wayenxaniwe ngokukavangeli uYohane. Apha uYesu uvela enxaniwe ngokwasemzimbeni, enxaniwe uYesu kuba ngokwethimu endinqwenela into kokuba sihambe ngayo baphulaphuli kwindawo endihleli kuyo, yile ethi Jesus was fully human and fully divine. Apha uYesu ngentetho evakalayo, apha uYesu wayenxaniwe, enxaniwe ngokwasemzimbeni, enxaniwe umzimba wakhe ngeli xesha wayele udehydrated ngolona hlobo, kuba uYesu ukusukela izolo ehamba engena kwinkundla ngeenkundla akakangasele manzi. uYesu akakangafumane kutya, kodwa uvela apha ngoku uYesu esithi unxaniwe. Lamazwi uYesu uwathetha evela elinka kunye nale ncwadi yayo, incwadi kaJohane, apho khona endinqwenela okokuba sihambisane sonke baphulaphuli ngezi ngongoma ezintathu endinqwenela okokuba sihambe ngazo. Okokuqala, incarnational God. Okwesibini, the humanity of Jesus Christ. Okwesithathu, the divinity of Jesus Christ. Endinqwenela into yoba uYesu uvela apha okokuqala kweli lizwi lesihlanu, apha athi xa ethetha athi ndinxaniwe, ngoba uvela apha uYesu le nto ethethwa apha kule vangeli
kaYohane ethi ulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwethu, an incarnate God, apho uYesu avela engulizwi, evela phakathi kwethu njengomntu ova intlungu ephakathi kwethu, evela pha njengomntu ova ubunzima, evela pha njengomntu ophile ubomi phakathi kwabantu, evela pha njengomntu odibene nengxaki ngengxaki ebomini bakhe. Kodwa uvela pha uYesu njengomntu othi xa echaza pha nombhali athi uYesu lo kaloku was fully human, uYesu lo kaloku was fully divine. Ngamanye amazwi uYesu apha uzalisa ngale nto athi xa ethetha umculo mawutsile athi wabona uluntu lonke luwesolweni, imiphefumlo yonke ihlele lishweni, ngoba uYesu uyasikwa yimfesane kabende engcwele kaThixo, uyasikwa yimfesane njengomntu, uyasikwa xa ekhangelene nezinto ezafektha ubomi bomntu ngamnye. uYesu uvela apha njengomntu onxaniweyo. Ngamanye amazwi apha uYesu uvela apha njengomntu onxaniweyo, enxanelwe umzimba wakhe, unxanele izinto ezidibana nelizwe. Ngamanye amazwi okwesibini apha uYesu was human ngendlela ayiyo. Ngamanye amazwi indlela uYesu ibingekho indlela abasinawukwazi ukubhabhozela kuye ngaphandle kokuba ayikhupha imvumo yakhe yobukhosi, ayithobe ukuze abaphakathi kwethu kwakuThixo wethu wayenxaniwe. Ngamanye amazwi paradoxically uYesu apha umbuzo ovelayo yinto enobangela uba athi uYesu unxaniwe ekubeni besithi kwintombi yomSamariya, ndakunika amanzi angawuphinde unxane naphakade, kodwa namhlanje athi unxaniwe ngoba uYesu ngamanye amazwi wayenxaniwe. Kodwa uYesu into endifuna ukuyiveza apha wayenxaniwe literally. Okwesibini wayenxaniwe uYesu paradoxically, wayenxaniwe uYesu apha figuratively. Ngamanye amazwi uYesu wayenxaniwe literally. Okwesibini uYesu wayenxaniwe figuratively. Ngamanye amazwi imiseni yakhe uYesu wayengekayigqibi yokusindisa abantu, kodwa apha sibona athi xa ivela pha ebonakalisa ubuntu bakhe phakathi kwabantu. Xa ifika pha umtshato waseKana kabende engcwele kaThixo, evela pha esithi makuzaliswa imiphanga ngoba uThixo wethu wavela pha engumntu phakathi kwabantu. Yiyo le nto athi xa evela uYesu evela kumzi wakuloLazaro kabende wathi ngoba unentlokethini yanimba uThixo xa edibana neengxaki ezidibana nazo uyalila, ngoba wathi xa ifika pha kule family yakuloLazaro walila, ngoba uYesu was fully human. Kodwa apha uthi umbhali wayenxaniwe, kodwa simbona pha evela uYesu njengomntu ophakathi kwabantu. Wawungekhona ngela xesha uYesu atsitsa phantsi, aqabuthaka, ephila
kaThixo wawungekhona ngalo mhla uYesu wayehamba ephilisa imfana yaseJeriko, kodwa uYesu wawenza umsebenzi wakhe ongenachaphaza kuba uThixo wanika ingubo yakhe yobukhosi. Kodwa simbona uYesu namhlanje enxaniwe. Ngamanye amazwi, ngentetho evakalayo apha, ingaba sichaza ukuthini xa sisithi uYesu was fully human, kodwa kwakhona he was fully divine. Ayikho indlela wanokwazi uYesu yamkhokhozela kwingxaki yasono ezazisehlabathini ngaphandle koba wanokwazi ambathe ubuntu bethu. Athi umculo bawisile xa ivuma kakuhle, athi wabona engeye kuwedwa onebango elinobunzulu lokuvula amasango selingena izulu. Kodwa apha ekugqibela uvela pha uYesu ngoba he was fully divine. Kodwa ndibona uba uYesu apha wayedivine ngendlela emangalisayo, into abakwazi ukutshintsha imeko yasenkanga, atshintshe amanzi akhona, ngoba uYesu wayedivine. Ndibona uba uYesu uyakwazi ukuthatha ingubo yobungcwele yakhe avele xa ivela elwandle, athi xa ihamba apho ehamba ngenqanawe, ngoba uThixo ngeli xesha umbuzo akhoyo njani into yoba uYesu kuthiwe he was fully divine and fully human, kodwa kwazi into yoba alale uthongo enqanaweni. Kodwa ekugqibeleni the divinity of Jesus Christ reveals ngexesha avela esithi bona mfundisi awukhathali na sishabalala nje. Avela uYesu athi ithi thu, ithi cwaka idivinity kaThixo ivela ngexesha sisengxakini nakwesi sifo secorona, kwizinto ezafektele ilizwe lethu. uThixo wethu unako ukuphilisa, unako okokuba anxanelwe ingxaki neenkohla esidibana nazo. Ndiyamema ke ngoko okokuba nakweyakho imeko uThixo wethu uyinxanelwe egameni loThixo Yise, uThixo Nyana, uThixo Moya Ngcwele khona phakathi. Amen.